En servisingan á þessu. Og Maggi Lú tapar hér boltanum og Denis Sytnik, hann kominn einn og óvaldaður. Hvað gerir hann? Kemur hann með fyrsta markið? Og það fyrsta markið komið hérna í þessum leik. Og hvað gerist? Sytnik. Mark! Sytnik búinn að koma Selfoss í 2-0 með markið hérna á 43. mínútu. Þetta ekki lengi gert. Hann búinn að skora, komið tvö mörk í þessum leik. Það ekkert annað, hann bara með sýningu. Þú sjá þetta aftur. Þetta svo hreint og flott, sjáði, búm, mark. Sendingu sem var ætlu, sem eru gísla, en það Denis Sytnik nær þessu og... Ekkert á þetta, Denis Sytnik og það kemur bara sér bast. Sendingu hérna og hvað er hérna, þeir koma hérna að lúka yfir á Denis og svo Denis með boltan tekur skot og þetta átti þarna Denis með sendingu hérna fyrir Ingi með skallan og þetta mark, það orðið 2-0, Ingi Rafn, Ingi Bergsson búinn að koma selfyssingum. Allur var ekki alveg með þetta á hreinu en þeir eru svona búa bara hérna til eitthvað. Og býtu, hvað gerist núna? Er þetta annað gula spjaldið á Karl Brynjar og há hann úr leik fyrir svona vitleysu, fyrir ekki þau öfbræðið. Jórsson líf bara næst þessu og þetta lítur að vera rangstaða. Nei, þetta ekki rangstaða og Denis Sytnik komin hérna einn og mitt og hann tekinn niður. Og það línuvörður sem flautar og þá hlýtur Aaron Lloyd Green að fá rautt spjald. Annað rauða spjaldið. Væntanlega. Jú, hann fyrir Aron Rödd Grín er niður Rafnandri. En þeir lúka bæðir þessu frá og þá að Denis. Og hann vantar menn til að hjálpa. Hvar eru selfisíkandi hann er þeir? Þetta eru ólengi að þessu. Engin skytti sóknu þessu. Þetta voru aðeins svolítan. En nú er hann alveg að missa hann. Passaði Hallur, hóta gulluspjaldi. Á, hann heyrði mér. Kemur Denis Sytnik, hvað gerir hann, hann getur hlaupið, kemur þarna með Þorsteinn,